Amuyo kadi nga dati na ipasdag apagadalan iti turod ti suyok mangkayan Benguet, nga dan iti naunag apakasaritaan, amun tayo no kasanuan na ibangon daytoy. Maysa ti suyok iti mangkayan na kauna na komunidad iti Benguet, nabaknang daytoy a komunidad iti deposito ti Gambang ken Balitok, anang lukoy kadagiti Espanyol ken dagiti Amerikano a sakupon ti komunidad tapno makontrol dagiti mineral. Ngem iti maysa asuli iti naso a lugar, na ipatakder ti maysa a pagadalan. Naibangon ti Suyok Elementary School iti uneg ti 8,350 square meters. Sigun kinisigod a barangay Kapitan Pasita Awisan, nang rugi ti pagadalan iti 1906 aginggan 1908, idi na ijaya ti informal education iti kabangibang a lugar ag gusadan. The Albert Wright ken Charles Petit, asigod a soldado ti Amerika ti nagsinsinublat anang isuro kadagiti klase ti grade A ken grade B. Gapot a limitado ti edukasyon, masapro nga agbiyahe dagiti agad-adal ijay Cervantes tapno makompleto dati panagadalda. Idi 1914, naipasdag ti formal a pagadalan ti baryo iti Patengaw Lapangan Suyok. Ana ilukat agingga 1924, adagiti manursuro a Filipino ti nangipamaysa kadagiti 3R, wenno ti reading, writing ken arithmetic ken panagaramid iti edukasyon nga adda iti komunidad. Nagtultuloy ti panagrangay ti pagadalan idi nagturpos dagiti estudyante ti Suyok Primary iti panagadalda idi 1932 aginggan 1933. Anang tanda iti kangrunan a baligi iti panagduras ti pagadalan. Nagunno ti pagadalan ti nalawlawa apan nakabigbig iti 1966. Idi sinmarungkar ni Presidente Ferdinand E. Marcos Sr. kabayatan ti maysa a kanyaw a naangay iti paraangan ti pagadalan. Anang itampok iti akam na, saan lang akas maysa a pagadalan no dikat, maysa a cultural ken civic center. Dimtang ti kanayunan apan nakapasaya at infrastruktura idi 1995. Idi pinunduan ti Provincial School Board ken ti Local Government Unit, ti pan nakaibangon dagiti kanayunan a pasilidad ti pagadalan. Nga agingga ita a panawan, adda si tatakder ti pagadalan a Suyok Elementary School. Nupay adda dagiti madi a kapadasan tayo kadagiti ganaet, maysa kadagiti na itulong da kada tayo ti panang ipasdagda iti pagadalan kadagiti nasusulinak a lugar, anang rugyan ti pan nakarangay dagiti agtutubo. Ita, amuyon, barong aldaw, barong adal.